Ad pa pipi la woto a Sheikh Abdul Aziz Agib Soor sẽn tagsd bãensã kom sẽn be nuunã wã ye. So-kãngã b le pɩʋʋga zĩigã pʋga la b rɩka mui sẽn ta tõnd a tãabo, kaam bido sõor sẽn ta b nu a ne ligd sõor sẽn yik sẽn ta 250 CFA wã ligdi n na n sõng bãensã komb woto. D kelga Sheikh Abdul Aziz Agib Soore. Tʋʋm kãngã pa tʋʋm yaoolem ye, la pa tʋʋm baasg me ned nia ned tagsg wɛɛngẽ. Ya Wẽnd meng n sagl yã wã tɩ d yolse, yaa yẽ sababo la tõnd maand yã wã yʋʋm fãa tɩ ka gilli pa yãk ka la ka tõnd sẽn ta n zĩig ninga tɩ maan neer be d paoosã pʋgã, d yãkdame maan neere. B sã n na n maan neere, mi n tẽegd fo me sẽn yii wã, tõnd rog nuunã ka rẽ yĩng la tõnd me tẽegda d mabiisi ninga d fãa yɩa d yaaba Adama. C'est vrai, baa dĩinã yaa toɛ-toɛya la kũm dĩin kũm wa d yaa dĩin la d fãa yaa d ba yɛnga, d yaa yaab yɛnga. Tõnd me sẽn tare la yãmb sẽn ne woto wã, mun-yonda la kaama la ligd ninga d sẽn yãk n kõ wã, yẽ yaa d pãn-tõoga la d tagsdame tɩ da ninga na n yɩɩga woto. Kũunã sẽn wa n na n tɩ kõ wã yɩ procureur du Faso sẽn be nuunã sooga taoor soab nifẽ. B wilga b sũ-noogo ne sheka sẽn dɩk na-kẽndr ninga yɩ a Kazimi nin-kẽemã n yɩ b no-rɛɛsa tɩ d na n kelg-ba. Tõnd koɛɛ yaa d pʋʋs Sheikh Agib Soore bark wʋsgo yʋʋmd fãa b sẽn wat n kõm tõnd prisonnier rãmba nin-bãaneba. Procureur yeelame mosã tɩ ke ka sãn n tar n kõte, fo tõe n tarame la ka kõtẽ tɩ yõ soaba tar bilf bala tɩ a sũur sẽn yaa n dat n sõnga bala t'a kõ. Donc tõnd ka tar noor n tẽ n pʋʋs Sheikh Agib Soore kũun ninga sẽn wat n kõt tõnd prisonnier rãmbã kaanẽ ye. Tõnd pʋʋsd la barka la tõnd kota Wẽnd ba tɩ Wẽnd kell n kõ b laafɩ la yõ woko tɩ tʋʋm sõma b sẽn tʋmda b ket n kẽng taoor ne tʋʋm sõma wã n yolsd nin-buiidã vɩɩm. Wĩndgame tɩ kũun ning sẽn kõ woto wã, Sheikh Abdul Aziz Soor wilgame bal tɩ pa na n yɛɛ tɛk la wote. B tagsdame tɩ sẽn le wate b na nidg pãng tɩ kũunã pãng yɩɩg woto. La bũmb ning bãmba sẽn maana a yaa bũmb sẽn sagl lislaangã pʋga tɩ ned fãa segd n tall na-kẽnd kãngã.